A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Giduc jiu-baang nyei gorn-ndoqv, dongh Ziouv Yesu ganh hnangv. Loz-hnoi Yesu zeiz maanc muotc, ih jaax ninh liepc jiu-baang, yiem baamh gen benx dauh baamh mienh, ih zanc ninh zeiz jiu-baang, longc ninh nyei nziaamv zuoqc jiu-baang, weic jiu-baang ninh nyunc daaih. Njoux Ziouv ginv fingx-fingx mienh daaih benx ninh nyei singx jiu-baang. Baengh orn hnoi mienh muoz, laengz zingh haic mbuo lomh nzoih nyei daaih hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun longx haic nyei qangx mbuo orqc. Yie zanc-zanc nyei hnangv naaiv gorngv, haaix zanc buangh mienh muoz-doic nor, gorngv laengz zingh Ziouv bun longx haic nyei qangx. Naaiv yie buatc se gengh nyei zien. Ziouv nyei waac gengh nyei longc jienv haic, bun mbuo benx dang nor, mbuo haih yangh duqv horpc jauv. Yiem naaiv baamh gen naaiv se maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Hnangv nor Ziouv cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc lorz Ziouv nyei guoqv ndaangc nyei a'leiz se Ziouv nyei guoqv se gauh longc jienv jiex. Mbuo hnangv haaix nor lorz Ziouv nyei guoqv se mbuo daaih mangc naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv orqc. Yiem Maako Sou 13 zaang naaiv gorngv taux maaih i buo hnoi hnangv, Ziouv Yesu zuqc mingh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax aqv. Nqa'haav laai naaiv Ziouv Yesu njaaux taux naaiv baamh gen oix zuqc jiex nzengc liuz wuov, Ziouv Yesu aengx oix daaux nqaang nzuonx daaih. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv aqv, mbuo sienx Ziouv naaiv se mbuo oix duqv njoux, mbuo oix duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem liuz mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mangc yiem naaiv Maako Sou 13 zaang nor, gorngv mbuo hietv mv duqv muangx fai mbuo la'kuqv mingh aengx bun mbuo daaux nqaang mingh doqc. Se gorngv mbuo doqc nor, mbuo za'naaic haiz bieqc hnyouv orqc, gunv doqc, gunv doqc ziex nzuonx nyei, doqc mv bieqc hnyouv aengx doqc, aengx doqc. Hnangv mbuo dorh jui mingh hlaau wuom nor, mbuo orqc jui hlaau wuom mv duqv haaix nyungc, mv baac zien nyei yietv dorh mingh hlaau yietc nzunc jui nzengc yietc nzunc, hlaau 100 nzunc nor duqv siang jui aqv nor orqc. Hnangv nor mbuo doqc Ging-Sou yaac hnangv naaic, mbuo doqc, doqc daauh nzunc mbuo mv bieqc hnyouv mv dungx tuix bouc, aengx daaux nqaang doqc, aengx daaux nqaang doqc. Ih zanc ndaangc doqc mv buatc norm nzaangc niaa, yaac ih zanc doqc aengx buatc daaih. Naaiv aqv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei waac gengh nyei peix fuc haic. Orqc, mbuo jangx duqv nyei fai mbuo gorngv taux Ziouv Yesu dau ninh nyei sai-gorx nyei waac. Ninh nyei sai-gorx mangc buatc buoz-zaangc leiz-baaix biauv nzueic gau aqv, weic zuqc norm leiz-baaix biauv naaiv longc ziangh hoc 80 hnyangx zoux. Liuz Ziouv mbuox orqc gorngv naaiv se longc 80 hnyangx zoux mv baac oix mbaang hnangv nor, mv taux norm ziangh hoc haih mbaang nzengc. Naaiv ninh nyei sai-gorx gorngv haaix zanc cuotv daaih nor, nqa'haav 70 hnyangx wuov hnyangx wuov, Lomaa Janx daaih mborqv baaix nzengc. Ziouv Yesu gorngv nyei se gengh nyei cuotv daaih. Nor aengx maaih deix mienh muoz-doic mbuo bieqc hnyouv gorngv, O, Ziouv nzuonx daaih zipv sienx nyei mienh mi'aqv. Naaic aqv, naaiv maaih deix bieqc hnyouv hnangv naaic. Mv baac zien-zien nor, Ziouv Yesu mv gaengh daaih. Nor Ziouv Yesu gorngv zuqc faix fim, mienh njaaux wuov, mienh njaaux hnangv naaiv hnangv wuov, mv baac mbuo zuqc faix fim. Ziouv ziouc mbuox gorngv, Maaih mborqv jaax nyei jauv, naanc zingh nyei jauv, ziex nyungc ziex nyungc nyei cuotv daaih. Jiex daaih wuov nzunc wuov mbuo duqv gorngv taux gorngv se maaih 7 hnyangx dongh wuov gengh nyei buangh naanc zingh camv haic. Mv baac dongh naaic, naaic Ziouv Yesu daaih zipv ninh nyei jiu-baang. Mbuo mv zuqc buangh deix jauv, mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Mbuo mv yiem naaiv norm ziangh hoc aqv. Mv baac caux maaih mienh camv nyei yiem naaiv norm ziangh hoc. 7 hnyangx buangh kouv, mv baac nqa'haav Ziouv aengx nzutv daaih nangv 3 hnyangx lengh wuov gengh nyei buangh kouv haic. Aengx maaih ziex dauh nyei lengh jeiv nyei I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih sienx Ziouv. Nor orqc, Ziouv gorngv se gorngv heuc wuov mbuo wuov doqc sou nyei mienh oix zuqc mengh baeqc naaiv deix waac. Mv zeiz gorngv se dongh wuov ninh mbuo mingh doqc pou-tong nyei jauv, mingh ninh mbuo mingh doqc wuov hoqc dorngh hlang nyei. Mv baac mbuo dongh wuov maaih deix orqc mv gaengh bieqc jienv hoqc dorngh. Laengz zingh Ziouv maaih ziex dauh haih doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei peix fuc haic. Naaiv Ziouv nyei en, Ziouv korv-lienh mbuo, Ziouv bun mbuo haih doqc Ziouv nyei waac, Hnangv naaiv oc, doqc Ziouv nyei Ging-Sou naaiv zuqc mengh baeqc naaiv deix waac nor, Ziouv Yesu ninh porv mengh nyei jauv bun mbuo hungh heic nyei bieqc hnyouv. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo longc hnyouv nyei, mbuo bangc Ziouv naaic mbuo gengh nyei haih bieqc hnyouv duqv. Oc nor, ih hnoi naaiv mbuo mangc yiem 13 zaang 24 wuov mingh nor, oc, dongh mbuo oix doqc Ging-Sou nor mbuo lomh nzoih nyei daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei oix laengz zingh Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv Yesu benx Ziouv mv baac Ziouv njiec daaih naaiv daic weic yie mbuo nyei zuiz. Liuz Ziouv daaih naaiv njaaux yie mbuo. Liuz Ziouv daaih naaiv bun yie mbuo duqv buatc gorngv se gorngv yie mbuo buatc Ziouv Yesu, yie mbuo yaac buatc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv. Naaiv aqv nor weic zuqc yie mbuo nyei norm norm m'zing mv haih duqv buatc Ziouv, mv baac Ziouv laengz njiec daaih benx dauh baamh mienh bun yie mbuo duqv buatc. Nor Ziouv aac, Ziouv Yesu se hnangv haaix nor? Gorngv yie mbuo mangc Ziouv nyei waac, yie mbuo gengh nyei buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh gengh nyei hnamv haih lungh ndiev mienh. Ziouv daaih daic, laengz daic weic yie mbuo nyei zuiz. Nor ih zanc yie mbuo lengc jeiv nyei hoqc yiem naaiv Maako Sou naaiv, zungv maiv mbu'ziex hnoi Ziouv Yesu zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu oix zuqc hnangv haaix nor diev kouv. Ziouv ding yiem ziepc nzaangc jaax mv zeiz gorngv nduqc dangh hnangv, mv baac Ziouv diev ziex norm ziangh hoc nyei. Nor hnangv naaiv Ziouv aac, tov bun yie mbuo gengh nyei hnamv Ziouv yaac oix yiem weic Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo gengh gengh nyei bieqc hnyouv oc Ziouv aac. Ceng yie mbuo Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo koi ziangx mbuo Ging-Sou oc, yie gengh nyei tov orn mbuo mienh muoz-doic dorh mbuo Ging-Sou daaih zueiz jienv koi mangc. Se gorngv mbuo zoux wuov zoux naaiv an jienv norm muangx naaic, maaih deix naaic mbuo piatv ziex nyungc nyei, liuz mbuo kungx duqv haiz dongh wuov mbuo duqv haiz jiex nyei aqv. Weic zuqc mbuo haiz jiex mi'aqv, mbuo jangx duqv mbuo naaic hnangv, mbuo za'naaic jangx mbuo naaic hnangv. Mv baac se gorngv mbuo zien-zien nyei daaih mangc, lomh nzoih nyei zueiz jienv mangc nor, mbuo buatc orqc Ziouv nyei waac naaiv camv haic, dongh wuov mbuo mv gaengh duqv haiz jiex fai mv gaengh duqv hoqc jiex nyei. Nor ih hnoi nyei hoc dauh gorngv baamh mienh nyei Dorn daaih wuov zanc. Naaiv aqv nor dongh wuov Ziouv nyei sai-gorx naaic nyei, ninh oix hiuv duqv wuov norm hnoi wuov, dongh wuov Ziouv Yesu aengx daaih wuov, se maaih haaix nyungc sic Ziouv Yesu porv mengh gorngv jiex daaih daaih orqc, maaih ziex nyungc jauv nyei. Liuz ih zanc mbuo buatc aqv, dongh Ziouv Yesu gorngv nyei jauv cuotv daaih liuz, maaih deix yaac cuotv daaih mi'aqv, maaih deix corc cuotv jienv nyei. Nor za'gengh hiuv duqv gorngv se naaiv se benx nqa'haav laai mv lauh Ziouv Tin-Hungh oix mietc nzengc naaiv lungh ndiev. Nor orqc, hnangv nor nor mienh muoz-doic, mbuo daaih mangc Ging-Sou, mbuo daaih hnamv taux naaiv lungh ndiev naaiv mv hietc liuz nyei yiem, mbuo yaac mv hietc liuz nyei yiem nor, bun mbuo mv dungx longc hnyouv camv lorz naaiv baamh gen nyei jauv laengz guangc Ziouv Yesu, mv dungx zoux naaiv yiem naaiv baamh gen jomc nyei, mv baac maaih hnyouv hnamv Ziouv hnangv wuov Yo^han Janx Leiz nyei wuom wuov orqc, ninh zungv yiem wuov lomc hnangv, yiem wuov deic-bung-huaang hnangv, zuqv deix wuov saeng-kuv nyei lui-houx hnangv, nyanc yaac nyanc pou-torngv nyei jauv, nyanc mueiz-dorngh, nyanc jopv-nyeic yiem wuov lomc, mv baac Ziouv gorngv ninh se maaih maengc longx jiex wuov dauh orqc. Ninh mv maaih jiex mobile phone, ninh mv maaih jiex cie, ninh mv mingh jiex ga'naaiv guoqv, mv baac Ziouv buatc gorngv se ninh nyei maengc se longx jiex nor orqc. Se mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaic, mbuo maaih jaa-dingh jaa-dorngx naaiv lungh ndiev naaic, mbuo maaih zuiz gauh camv. Weic zuqc mbuo mauv jienv mbuo maaih mv gaux, mbuo maaih liuz mbuo aengx oix maaih, maaih liuz mbuo longc dorngc. Maaih gorngv waac nyei mobile phone cuotv daaih, o, longx haic, Ziouv ceix fuqv bun yie maaiz daaih hnangv haaix nor, mangc maiv benx nyei jauv, waaic haic nyei jauv, mangc wuov laengh gaengv nyei jauv lo haaix, mangc liuz yaac aengx mingh caux ganh dauh nyei auv ganh dauh nyei nqox gorngv waac liuz aengx maaih guangc auv guangc nqox nyei jauv. Hnangv nor cingx daaih orqc, mbuo mv dungx lorz naaiv baamh gen, mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi naaiv mbuo doqc nyei naaiv Maako Sou gorngv taux baamh mienh nyei Dorn se Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu ninh heuc baamh mienh nyei Dorn, ninh daaih benx dauh baamh mienh hnangv mbuo, weic daaih porv mengh daaih njaaux. Naaiv Ziouv Yesu nyei waac ninh njaaux mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv Ziouv Yesu se dongh haaix dauh zieqv duqv mbuo nyei maengc se hnangv haaix nor cuotv daaih, aengx hnangv haaix nor oix mingh, liuz ih jaax hnoi hnangv haaix nor. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Naaiv mbuo mangc oix yiem naaiv 24 mingh taux 27 nyei douc oc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Zeqc naanc jiex liuz wuov deix hnoi-nyieqc, mba'hnoi ziouc jieqv mingh, hlaax yaac maiv ziux njang aqv. Zuangx hleix yiem wuov lungh oix ndortv njiec daaih. Yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz. Mienh ziouc buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih domh qaqv yaac maaih njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Yie ziouc paaiv fin-mienh mingh biei bung nzaux yiem naaiv bung lungh gorn mingh taux wuov bung lungh gorn siou zunv yie ginv daaih nyei mienh. Naaiv 24 naaiv nor mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu gorngv zeqc naanc jiex liuz wuov deix hnoi-nyieqc se orqc, mbuo ih zanc naaiv zeqc naanc camv haic, maaih mborqv jaax nyei jauv, maaih ngorc hnaangx nyei jauv maaih camv haic. Liuz naaiv zeqc naanc dongh wuov Ziouv Yesu laengz jienv nyei gorngv yiem wuov 19 nor gorngv taux gorngv se dongh wuov norm hnoi-nyieqc daaih wuov, domh zeqc naanc oix cuotv daaih. Liuz yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau taux ih zanc nor maiv maaih jiex ndongc naaiv nzunc siem, liuz jiex mingh nor liuz yaac maiv maaih aqv nyei. A'leiz se dongh wuov 7 hnyangx liuz 3 hnyangx lengh gu'nyuoz wuov, se maaih naaiv deix jauv ciouv haic nyei jauv cuotv, mienh buangh zuqc kouv naanc camv haic. Ziouv Yesu mbuox njaaux jienv orqc gorngv zuqc tiux njoux ganh nyei maengc. Yaac maaih qangx nyei gorngv hnyouv sienx Ziouv, Ziouv oix zuqc soqv naaiv deix hnoi kouv naanc nyei jauv cuotv daaih naaiv, soqv njiec mv zeiz nor maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux aqv, gengh nyei siem haic. Liuz jiex mingh nor za'naaic maiv maaih aqv. Naaiv zanc Ziouv Yesu ninh gorngv taux gorngv naaiv deix zeqc naanc jiex liuz wuov deix hnoi-nyieqc nor hnangv haaix nor, mba'hnoi ziouc jieqv mingh. Naaiv mba'hnoi naaiv Ziouv Tin-Hungh zeix cuotv daaih. Ninh zoux nyei gong mbuo mangc buatc mba'hnoi naaiv mbuo maiv nangc hnamv taux gorngv mba'hnoi nyei gong se haaix nyungc. Ninh ziux njang bun mbuo mv baac ninh bun maengc mbuo nyutc fai mba'hnoi nyei njang naaiv ninh mbuo haih zuangx ga'naaiv duqv. Liuz wuov hlaax hietc zungv naaiv ninh yaac mv maaih ninh nyei njang. Nor meih mbuo mangc nor mbuo mangc hnangv naaiv baamh gen naaiv mbeix nyei, mbuo heuc dangh mba'hnoi ndortv aqv, dangh mba'hnoi cuotv nor, sienx zienh nor ninh mv ndortv ninh mv cuotv. Mv baac naaiv baamh gen naaiv mbuo yiem naaiv ninh junh nyei, ninh guinh jienv mingh, guinh siepv gau aqv. Liuz mba'hnoi nyei njang naaic ninh aengx bun wuov hlaax cingx daaih buatc njang lungh muonz zanc mbuo mv buatc mba'hnoi aqv, weic zuqc mba'hnoi ninh yiem ganh bung lungh ndiev mi'aqv. Hnangv yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc caux mbuo Taiv deic nyei ziangh hoc mv fih hnangv orqc, weic zuqc wuov mba'hnoi ninh mingh wuov. Liuz nor mba'hnoi mingh wuov ninh aengx hlaax, hlaax yaac aengx ziux njang bun mbuo duqv hitv kuonx benx lungh muonz zanc. Naaiv se Ziouv ceix daaih bun mbuo, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ging-Sou gorngv orqc, dongh zeqc naanc yietv jiex liuz nor, mba'hnoi za'naaic jieqv mingh. Se gorngv mba'hnoi jieqv mingh nor, gengh nyei hmuangx ndipc nzengc. Lungh muonz zanc naaic mbuo yiem biauv nor, mbuo yiem biauv dongh wuov ndipc nor gengh nyei hmuangx haic, mbuo mangc mv buatc haaix nyungc aqv. Liuz Ging-Sou gorngv orqc, norm hnoi nor mba'hnoi naaic jieqv mingh, za'naaic maiv maaih njang yiem hlaax daaih aqv. Nor dongh wuov Ziouv Yesu ninh gorngv nyei, ninh mbuox nyei jauv mbuo zuqc buangh zeqc naanc, ninh mbuox mbuo mv dungx gamh nziex. Ninh caux mbuo yiem dongh ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv Ziouv wuov mv zuqc gamh nziex. Orqc, mbuo daic nyei jauv naaic Ziouv zungv gorngv jienv orqc, Matv^taai Sou gorngv mv dungx gamh nziex mienh daix mbuo. Mienh daix naaiv sin zaangc hnangv. Ziouv Yesu yaac zuqc mienh daix daic. Naaiv sin zaangc naaiv mv longc jienv hnangv mbuo nyei lui-houx nor mv lauh da'huv aqv. Norm sin zaangc yaac fih hnangv nyei, mv lauh mbuo daaih waaic aqv. Orqc, mbuo gox jienv daaih nor mbuo o mun wuov mun naaiv aqv, waaic jienv mingh aqv, qiemx nyanc camv gorx maaiz ndie nyanc ndie naaiv, nyanc ndie mv baac daaih oix zuqc waaic. Dongh wuov longc jienv haic nyei se mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Liuz dongh wuov Ziouv Yesu ninh gorngv nyei nyungc-nyungc wuov, maaih ziex nyungc nyei jiex daaih aqv. Ih zanc mbuo doqc naaiv mv gaengh jiex daaih. Mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov mbuo mv gaengh jiex daaih, Ziouv bun mbuo hiuv ndaangc aqv. Mbuo mv maaih haaix dauh gorngv hiuv gorngv njang hnoi maaih haaix nyungc cuotv, mv baac mbuo yietc nyungc mbuo hiuv nyei, Ziouv Yesu aengx daaih zipv sienx ninh nyei mienh nor, mbuo haih sienx dingc Ziouv Yesu duqv. Ziouv Yesu yaac gorngv, zuangx hleix yiem wuov lungh oix ndortv njiec daaih, yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndaauv-dongz. Ndaauv-dongz naaic mbuo zungv gamh nziex gorx, mv baac naaiv naaiv hleix se camv nyei wuov lungh naaic mbuo buatc faix nyei, mv baac zien-zien gengh nyei hlo haic, weic zuqc ninh yiem wuov go naaic mbuo buatc faix nor, ninh oix ndortv njiec daaih liuz dongh wuov maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv ndaauv-dongz, mba'hnoi zungv jieqv mingh nor. Orqc, mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh zeix naaiv baamh gen naaiv gengh nyei peix fuc haic, mienh mv hiuv duqv Ziouv. Ih jaax hnoi Ziouv bun ninh mbuo cong-mengh, bun doqc sou nyei mienh haih zieqv duqv gorngv naaiv baamh gen naaiv ninh guinh haaix nor, orqc, mba'hnoi yaac haaix nor guinh. Liuz mba'hnoi naaiv ninh mv yiem fatv jiex ndaangc, baamh gen ninh yiem go nyei, se gorngv ninh yiem fatv nor ninh zieqc mbuo nzengc mi'aqv. Ging-Sou gorngv yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv ndaauv-dongz nzengc. Kungx maaih Ziouv Tin-Hungh haih zoux duqv naaiv. Naaiv Ziouv Yesu se benx Ziouv. Naaiv deix jauv Ziouv Yesu gorngv naaiv, mv zeiz gorngv se siang nyei jauv. Se gorngv yie gorngv siang nyei jauv nor, ninh nyei sai-gorx zungv mv bieqc hnyouv. Mv baac naaiv yiem loz-ngaengc waac gorngv camv nyei, yiem E^se^ken, yiem Ndaa^ni^en yaac gorngv taux Ziouv Yesu aengx oix daaih nyei nor, yiem norm ziangh hoc nor gorngv nor, waac gauh aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac ih zanc Ziouv Yesu ninh gorngv nyei waac aengx porv mengh gauh nqaengx deix bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv duqv, liemh mbuo yaac haih bieqc hnyouv duqv. Tov mbuo mingh doqc loz-ngaengc waac. Se gorngv mbuo doqc loz-ngaengc waac, mbuo hiuv loz-ngaengc waac nor, yietv mangc siang-ngaengc waac Ziouv Yesu gorngv nor, mbuo bieqc hnyouv aqv. Ninh nyei a'leiz se haaix nyungc? Liuz mbuo yaac aengx haih bieqc hnyouv wuov ndaangc nyei jauv. Nor orqc, naaiv yiem wuov I^saa^yaa Sou 13 zaang da'10 gorngv, lungh zaangc nyei hleix caux hleix-guanh. Orqc, hleix se maaih hlo nyei, liuz maaih hleix-guanh se faix nyei, caux jienv heuc guanh heuc guanh nyei yiem. Naaiv gorngv, zungv maiv aengv cuotv njang, mba'hnoi cuotv daaih zungv hmuangx mi'aqv, hlaax yaac maiv ziux njang. Yiem naaiv 25 gorngv, hleix yiem wuov lungh oix ndortv njiec nor, mbuo mangc naaiv I^saa^yaa nor ninh gorngv duqv bun mbuo haih buatc fangx gauh bieqc hnyouv. Yiem naaiv 34 da'4 gorngv, lungh zaangc nyei maanc muotc oix huv muonc, lungh yaac njunc jienv hnangv njunc sou nor. Hleix oix yiem wuov lungh ndortv njiec hnangv a'ngunc hmei nyei normh biouv, yaac hnangv ngongh nyorx biouv yiem wuov ndiangx-zuoqc biouv nor. Naaiv, Ziouv Yesu ninh aengx mingh porv mengh gorngv se hleix hnangv haaix nor ndortv, ninh mv porv mengh weic zuqc ninh nyei sai-gorx mbuo hiuv mi'aqv. Yiem naaiv loz-ngaengc waac ninh mbuo daaih oix zuqc hoqc, oix zuqc hiuv nyei. Mbuo buatc gorngv se Ging-Sou gorngv muonc nyei naaiv oc, I^saa^yaa Sou 34 naaiv gorngv, gorngv se yiem naaiv lungh zaangc nyei maanc muotc, lungh zaangc se mbuo mangc faaux gu'nguaaic wuov nor, ninh oix huv nzengc ga'naaiv. Lungh yaac njunc jienv hnangv njunc sou nor. Ninh njunc aqv, ninh yietv njunc nor, hleix yiem mv duqv aqv. Hleix oix zuqc ndortv. Ndortv hnangv nor, gorngv se ninh oix zuqc ndortv njiec naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, oc, ninh hnangv a'ngunc hmei nyei normh biouv nor. Mbuo mv nangc zuangx a'ngunc, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh normh haaix nor biouv. Mbuo yiem wuov Taiv deic, yiem wuov Jaav-Sai Guoqv naaic, ndiangx-normh naaic ninh mv nangc biouv. Mv baac yiem Meiv Guoqv yaac zeiz nyei, yie yiem naaiv England, taux 10 hlaax nor, normh biouv ninh gengh biouv camv gau aqv, ndau buangv nzengc ndiangx-normh, biouv njang nzengc. Da'yietv hnoi yietc hnoi naaic gengh nyei biouv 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 njiec. Ging-Sou gorngv se hnangv wuov ngongh nyorx biouv wuov ninh nzuotc nor ninh ndortv njiec. Mbuo buatc ziex nyungc biouv yiem wuov lomc naaic mbuo mv mengh gaeqv naaic ninh hnangv nor ninh ndortv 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 njiec buangv nzengc. Oc, mbuo hnamv taux gorngv se wuov norm hnoi naaic hleix ninh ndortv hnangv naaiv nor, buangv naaiv baamh gen nzengc nor, mbuo hnangv nor gengh nyei gamh nziex haic. Maaih deix oix mienh zungv mangc, o, hleix ndortv nyei fai? Mbuo haiz jiex mienh gorngv orqc, o, yietc norm ndortv nor, gengh nyei gamh nziex haic aqv. Mv baac naaiv ndortv hnangv wuov biouv zuoqc daaih biouv ndortv njiec nor, buangv nzengc ndau. Nor yiem 29 orqc gorngv, mienh ziouc buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih hnangv nor domh qaqv yaac maaih njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Sai-gorx mbuo naaic gaax Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aac, Ziouv oix daaih wuov se maaih haaix nyungc jangx-hoc cuotv daaih? Nor orqc, maaih ziex nyungc jangx-hoc cuotv daaih nyei. Liuz, Ziouv ganh aqv, naaiv aqv nor, Ziouv ganh aqv, benx jangx-hoc aqv. Mbuo oix buatc Ziouv aqv, mv deix jauv jiex mingh jiex mingh nzengc aqv, Ziouv cuotv daaih aqv. Maaih ziex dauh oix lorz jangx-hoc, buatc wuov buatc naaiv, maaih deix zanc-zanc nyei lorz jangx-hoc. Yie maaih dauh doic nor, ninh mbuox yie orqc gorngv, mangc gaax mbuonx wuov, meih buatc wuov dauh nyei, meih buatc naaiv dauh nyei, uv, gamh nziex haic. Ninh mbuo lorz mangc haaix nyungc, ninh mbuo mv daan mangc lorz Ziouv. Maaih ziex dauh ninh mbuo sienx ziex nyungc ziouv nyei zorpc jienv, daaih daaih zorpc jienv. Hnangv naaiv nor ninh mbuo mangc nor gamh nziex haic, mienv gamh nziex wuov, gamh nziex naaiv. Mbuo mangc Ging-Sou nor, Ziouv Yesu, baamh mienh nyei Dorn, ninh oix njiec daaih. Ging-Sou gorngv se wuov, zuangx hleix oix ndortv njiec yiem wuov lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz. Nor aqv, mv baac 26 naaiv gorngv se maaih domh qaqv yaac maaih njang-laangc yiem wuov mbuonx daaih. Hleix ndortv mba'hnoi dongz nor, mbuo gorngv, o, deix maaih qaqv nyei wuov dongz naaiv haeqv zuqc mbuo, mv baac Ziouv Yesu ninh maaih domh qaqv, qaqv caux domh qaqv. Domh qaqv se gauh henv. Mba'hnoi hmuangx mingh, mienh gamh nziex haic mangc mv buatc. Mv baac Ziouv Yesu mbuox mbuo maiv dungx gamh nziex, weic zuqc Ziouv Yesu njiec daaih. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv gamh nziex, weic zuqc Ziouv Yesu oix njiec daaih, yaac mv qiemx zuqc hleix, mv qiemx zuqc hlaax. Ziouv nyei njang-laangc, orqc, Ziouv nyei qaqv, Ziouv ganh oix ziux njang yiem naaiv baamh gen aqv. Mbuo mv maaih gorngv lungh hnoi zanc, lungh muonz zanc oix zuqc hitv kuonx, weic zuqc mbuo nyei siang-sin caux Ziouv yiem naaic, mbuo mv zuqc hitv kuonx. Mbuo mv nangc gorngv taux Ziouv Yesu njiec daaih nyei, mv nangc gorngv taux wuov ndaangc nyei maengc nor, zoux bun mbuo kungx lorz naaiv baamh gen nyei jauv hnangv. Hnangv nor orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo buangh doic, gapv zunv doic, gorngv Ziouv nyei waac, laanh orn laanh nyei hnyouv. Hnangv nor naaiv tengx mbuo orn mbuo nyei hnyouv, mbuo mv dungx qaqv lorz naaiv baamh gen nyei jauv, mv baac mbuo oix lorz wuov ndaangc nyei jauv orqc. Yiem Ndaa^ni^en Sou da'7 zaang 13 naaiv gorngv, yiem lungh muonz zanc mangc jienv wuov deix hinc yangh nyei sic wuov zanc, yie mangc buatc maaih dauh hnangv dauh mienh caux jienv lungh nyei mbuonx daaih. Ninh daaih lorz yaac duqv mingh yiem yietc liuz nyei wuov dauh nyei nza'hmien. Ninh duqv zipv lingc gunv yaac duqv njang-laangc caux hungh lingc weic bun maanc guoqv maanc fingx gorngv maanc nyungc waac nyei mienh fu-sux ninh. Ninh gunv nyei guoqv se yietc liuz nyei guoqv, yietc liuz maiv haih jiex. Ninh nyei guoqv yietc liuz maiv zuqc baaic waaic. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv mbuox mbuo nor yiem Matv^taai Sou da'6 zaang mbuo haih gorngv, mbuo hiuv nyei gorngv, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv nyei guoqv zeiz nyei fai? Ndaa^ni^en gorngv jienv gorngv Ziouv nyei guoqv se yietc liuz maiv haih jiex, guoqv maiv haih zuqc baaic waaic, mv baac naaiv baamh gen maaih hnoi oix jiex nzengc ninh, weic zuqc ninh yietc liuz yiem. Mbuo maaic lui-houx zuqc dangh lauh naaiv lui-houx yaac huv aqv. Mbuo ganh nyei sin nyanc lauh daaih zuqc huv zuqc waaic aqv. Baamh gen naaiv oix waaic nzengc, mv baac Ziouv Yesu nyei guoqv, mbuo sienx Ziouv mv zeiz gorngv weic oix duqv baengh longx, oix duqv Ziouv ceix fuqv sin zaangc, oix maaih gong longx, oix guangc mienv, mv baac mbuo sienx Ziouv weic mbuo hnamv Ziouv, weic mbuo oix duqv caux Ziouv yiem, weic mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuiz-mienh, Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo. Naaiv orqc nor, dongh Ziouv Yesu dauh naaiv maaih qaqv maaih njang-laangc, maaih ziex yiemc Ging-Sou porv mengh naaiv muonc nyei. Orqc, mbuo mangc Laauc Yaangh Sou 19 zaang naaiv gorngv nyei gorngv se, nqa'haav yie haiz yiem tin-dorngh maaih qiex mbui hnangv mienh camv. Haiz gapv zunv nyei qiex mbui nor, ninh mbuo heuc jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa! Njoux en, njang-laangc caux qaqv se mbuo nyei Tin-Hungh. Nor orqc, mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo gamh nziex mienv gorngv uv maaih qaqv, gamh nziex hungh jaa gorngv uv ninh mbuo maaih lingc gunv mbuo. Mv baac mbuo sienx Ziouv mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih lingc jiex wuov dauh. Dongh mbuo zuqc taaih nyei, mbuo gamh nziex jiex se Ziouv. Se gorngv mbuo taaih Ziouv, mbuo gamh nziex Ziouv, mbuo ziouc mv gamh nziex ganh nyungc aqv. Yie gorngv gamh nziex nyei jauv se mv zeiz gorngv gamh nziex Ziouv, Ziouv ciouv haic, mv zeiz. Gamh nziex Ziouv se taaih Ziouv, mbuo mv oix zoux daaih bun Ziouv mun hnyouv orqc. Nor hnangv nor Ziouv Yesu ninh yiem wuov mbuonx njiec daaih, mbuo yiem wuov loz-ngaengc waac mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou wuov orqc, Ziouv bun maaih mbuonx douz dorh I^saa^laa^en lungh muonz zanc, mbuonx lungh hnoi zanc, mbuonx mingh haaix ninh mbuo gan jienv mingh. Yiem mangc mbuonx nor, haaix zanc mbuo orqc mangc mbuonx nor, bun mbuo jangx jienv gorngv se maaih hnoi nor Ziouv Yesu oix yiem wuov mbuonx daaih. Naaiv Ziouv nyei waac gorngv ninh za'gengh nyei zien nyei, dongh ninh faaux tin-dorngh wuov, ninh hnangv nor gan jienv mbuonx muotv muotv jienv mingh orqc. Nor maaih deix mienh souv jienv ngorngx jienv mangc. Liuz wuov hnoi Ziouv Yesu yaac oix njiec daaih. Ninh oix yiem haaix njiec daaih? Daaih dongh wuov ninh faaux wuov norm dorngx aqv. Dongh Ziouv Yesu mingh wuov, mienh maaih 500 dauh mienh haih mangc duqv buatc hnangv. Mv baac dongh Ziouv Yesu daaih wuov, yietc zungv lungh ndiev haih mangc duqv buatc. Liuz sienx Ziouv nyei mienh, mv sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zungv gueic njiec gorngv, Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv. Ziouv Yesu se benx Ziouv. Mbuo mv haih bieqc hnyouv gorngv hnangv haaix nor mbuo haaix nor mangc duqv buatc nor, mbuo aengx hnamv orqc. Mba'hnoi naaiv lungh ndiev maaih nduqc norm hnangv, mbuo lungh ndiev zungv haih mangc duqv buatc nyei. Nor Ziouv Yesu gauh maaih domh qaqv jiex mba'hnoi naaiv, yiem wuov norm hnoi mbuo bieqc hnyouv aqv. Ziouv daaih nyei se maaih domh qaqv, gengh nyei maaih domh njang-laangc. Naaiv Ziouv nyei mbuox mbuo ceng Ziouv gorngv, Ziouv aac, yie ceng meih domh qaqv nyei Ziouv, maaih hatc maaz nyei Ziouv. Naaiv Ziouv nyei mbuox liuz ninh se za'gengh nyei benx hnangv naaic. 27 orqc, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, Ziouv Yesu gorngv, Yie ziouc paaiv fin-mienh mingh biei bung nzauv yiem naaiv bung lungh gorn mingh taux wuov bung lungh gorn siou zunv yie ginv daaih nyei mienh. Nor Ziouv gorngv ninh mingh bun ninh nyei fin-mienh hnangv nor, dongh wuov Ziouv nyei fin-mienh se mbuo hiuv nyei orqc, Lucifer se mienv nyei hungh, se benx fin-mienh zinh ndaangc ninh fu-sux Ziouv. Mv baac nqa'haav ninh gorngv, Yie oix benx hnangv Ziouv, yie maiv oix fu-sux Ziouv. Ninh hnangv nor ninh maaih hnyouv ceng-hlo. Ziouv zunc ninh njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Orqc, mienh muoz-doic mbuo, ih zanc yaac hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh yaac bun qangx mbuo gorngv, yie oix fu-sux Ziouv fai yie maiv fu-sux Ziouv? Maaih hnyouv caeng-hlo. Maaih deix gorngv mbuo benx fin-saeng mv baac maaih hnyouv caeng-hlo. Se gorngv haaix dauh orqc maaih hnyouv caeng-hlo nor, se maiv zeiz yiem Ziouv wuov bung, mbuo zuqc goiv hnyouv orqc. Ging-Sou gorngv Ziouv Tin-Hungh bun fin-mienh, naaiv dauh fin-mienh dongh wuov hnamv Ziouv nyei fin-mienh wuov, ziepc zuoqv nyei fin-mienh wuov dauh wuov, ninh mingh oix siou zunv nyei a'leiz se yiem wuov bung lungh gorn mingh taux wuov bung lungh gorn. O mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv oix mingh ginv nyei, mbuo mv zuqc nzauh gorngv, O, yie yiem nyei guoqv mv sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, Ziouv Tin-Hungh buatc yie nyei forv yietc laangz mienh naaiv, kungx maaih yie sienx Ziouv hnangv. Ziouv oix buatc mbuo nyei maiv longc jienv yiem wuov guoqv dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh, heuc sienx Ziouv nyei guoqv, mv baac sienx nor daaih zuqc dauh hnangv sienx Ziouv. Mienh muoz-doic mbuo yiem haaix mv longc jienv. Longc jienv jiex se bun mbuo longc hnyouv sienx Ziouv, zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv Ziouv yaac hnamv ganh dauh hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor. Hnangv naaiv orqc, Ziouv maiv la'kuqv mbuo. Maiv gunv mbuo gorngv haaix nyungc waac nor, mbuo buatc gorngv nqa'haav nor ziex nyungc fingx nyei daaih, dongh wuov ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo ginv sienx Ziouv wuov oix daaih lorz Ziouv. Ziouv se ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv hnamv haic meih, hnamv haic yie. Ziouv Yesu daaih ginv daic weic mbuo. Liuz yiem gorngv mbuo a'hneiv nyei ginv longc Ziouv nyei fai? Se gorngv mbuo ginv longc Ziouv, mbuo duqv caux Ziouv yiem. Naaiv nor maaih deix mbuo hnamv daaih gorngv, O, Ziouv oix mingh siou zunv dongh wuov Ziouv ginv daaih nyei mienh nyei a'leiz se mv zeiz gorngv, O, yie naaiv mv hiuv gorngv Ziouv ginv yie fai maiv ginv nyei a'leiz se mv zeiz hnangv nor orqc. Ziouv gorngv siou dongh wuov ninh ginv daaih nyei mienh nyei a'leiz se dongh mienh sienx ninh wuov. Ninh ginv dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev, mv baac Ziouv hiuv nyei gorngv dongh wuov haaix dauh dongh wuov se gengh nyei ginv longc Ziouv wuov, Ziouv oix mingh siou ninh duqv caux Ziouv yiem. Orqc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic nor, mienh muoz-doic naaiv gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv. Yie gengh nyei haiz orn nyei hnyouv haic. Se gorngv mbuo sienx longx Ziouv, maaih hnoi mbuo duqv buatc Ziouv, mbuo duqv caux Ziouv yiem, naaiv se gengh nyei mbuoqc horngh haic nyei jauv. Mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Ziouv ndongc wuov hlo, Ziouv ceix lungh ceix ndau, mv baac ninh weic haaix diuc ninh hnamv haic mbuo zuiz-mienv nor. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih mv gaengh duqv ginv longc Ziouv, mv duqv ginv gan Ziouv, longc nzengc meih nyei qaqv, longc nzengc meih nyei hnyouv hnamv Ziouv, bun meih jiez gorn longc ziangh hoc mangc Ziouv nyei waac. Maiv gunv mbuo yietv jiez gorn doqc Ziouv nyei waac gorngv, O, yie haiz a'njormh aqv, yietv jiez gorn daux gaux haiz a'njormh aqv, mbuo gunv zoux jienv mingh. Ziouv nyei Singx Lingh oix bun qaqv mbuo weic zuqc mbuo maaih hnyouv lorz, mv zeiz gorngv mbuo lueic orqc. Se gorngv mbuo jiez gorn hnangv naaic zoux naaic, Ziouv nyei qaqv bun mbuo nor, mbuo hnoi-hnoi nyei oix daaih mangc Ziouv nyei waac. Mbuo oix bun nzaanx doic lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex gengh nyei ih hnoi duqv haiz Ziouv Yesu ganh nyei waac mbuox yie mbuo gorngv, maiv lauh Ziouv Yesu oix njiec daaih zipv yie mbuo hnangv naaiv. Yie mbuo buangh nyei jauv ziex nyungc nyei kouv naanc yie mbuo mv dungx gamh nziex. Se gorngv yie mbuo bungx dingc hnyouv sienx Ziouv, wuov hnoi mba'hnoi hmuangx yie mbuo yaac maiv gamh nziex. Yie mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc naaic norm hnoi Ziouv Yesu oix biux mengh Ziouv ganh. Ziouv oix daaih zipv yie mbuo. Gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo jangx jienv yie mbuo yiem se yiem weic Ziouv, yiem se mv zeiz lorz naaiv baamh gen, mv baac lorz Ziouv nyei guoqv, weic zuqc Ziouv nyei guoqv yietc liuz maiv haih baaic waaic. Yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaiv deix nyei nzunc se gorngv benx Ziouv za'eix bun mbuo corc maaih maengc jienv nor mbuo aengx buangh jiex oc. Juangc jienv ceng nduqc norm sin mbuoqc Yesu nyei mbuoqc jaaix.